man saghalahu dzikri an mas'alati a'taituhu afdolama u'tiya. Kalau ada orang sibuk atau disibukkan oleh Quran sampai orang sempet jaluk aku, orang sempet dongo, saking sibuknya ngopeni Quran, entah itu urusan bacaane utawa ngopeni maknane piye, ngopeni penulisane Quran, sampai orang sempet dongo ning gone Allah Subhanahu wa taala, maka saya akan beri dia sesuatu yang lebih istimewa daripada yang saya berikan kepada orang yang minta-minta kepada saya. Mulai nunggu kok ngopeni Quran, mesti tak openi pangeran. Mungkin janjine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suwarga tansah mengolah wangi dicawisake kanggo sapa wae. Mulai wajar ketika Rasulullah mengatakan ketika bulan Ramadan itu datang, nggih, futihat abwabul jannah wa ughliqat abwabun nar, nggih. Kemudian wasudifat asyayatin. Nalikane wulan Ramadan kuwi teka, pintu swarga iku tek buka. Pintu neraka ketutup, setan padha tek rantai. Karena saking gampangnya ngrontokno dosa, saking gampangnya golek ganjaran, ngono lho ya. Lah ternyata bareng setan itu bondo, setan malah kita dhewe. Ya repot. Itu pas waktu puasa, mulane di khazanah para ulama itu juga pernah ada seorang ulama itu ditanya. Katanya Rasulullah, yang tanya itu langsung mengatakan, katanya Rasulullah, kalau bulan puasa itu setan dirantai. Tapi kenapa faktanya yang maksiat kok banyak? Kadang rokokan yo ning juwo apa juwedal jedil aku yang ngerti kok ya. Kadang ning gede warung-warung bukaan ngopi seruput tau ya. Lah kenapa kok tetap ada kemaksiatan? Ternyata jawaban ulama itu yang memang beliau itu pakar hadis nggih, ahli hadis betul. Beliau menjawab, yang dirantai itu setannya. Sedangkan pendorong orang melakukan maksiat itu tidak mesti setan. Justru yang terbesar pendorong orang melakukan maksiat adalah nafsu yang terdapat pada orang itu tersebut. Lepas ketepan sing pelaku-pelaku niku nafsune kegeden. Nggih. Setane kecilian, setane rantai kan gak ngefek. Jadi pendorong kita melakukan maksiat pada bulan puasa itu jangan mengkambing hitamkan setan saja, tapi nafsune sampean itu jadi kambing hitam. Itu diantaranya, kenapa disebut Ramadan, karena memang Ramadan itu waktu yang luar biasa, diantaranya, ngeten, jenengan kan sering bareng, saya yakin sering bareng kok. Biasanya Pak Khotib itu berulang kali untuk itu, ada hadis yang mengatakan syahrul Rajab, syahrullah, bulan Rajab, bulan Rajab itu adalah bulannya Allah Subhanahu Wa Taala. Wa syahru Sya'ban syahri, bulan Sya'ban, bulan Ruwah itu adalah bulanku, yakni bulannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sedangkan wa syahru Ramadan syahru umati, bulan Ramadan itu adalah bulannya umatku. Artinya sebuah bulan yang dinisbatkan kepada umatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Itu betapa luar biasanya. Itu ada tafsiran yang saya agak unik, karena yang seringkali disampaikan di kalangan publik itu biasanya kan menggunakan tafsiran syahrul Rajab, syahrullah, bulan Rajab itu bulannya Allah. Maksudnya sampean kon ngakeh-ngakeh apa? Istighfar. Wa syahru Sya'ban syahri, wulan Ruwah kuwi wulanku, yakni wulane Kanjeng Nabi. Biasanya sampean dikon ngekeh-ngekeh no maca sholawat. Sedangkan wa syahru Ramadan, bulan Ramadan adalah syahru umati, bulannya umatku. Mulane sampean kon ngekeh-ngekeh no maca Quran. Ya saya tahu itu memang ada tafsiran seperti itu, tapi ada tafsiran yang lain dari itu, Ada yang menafsiri syahrul Rajab syahrullah, bulan Rajab itu adalah bulannya Allah. Maksudnya bulan Rajab itu adalah bulan di mana paling mudah orang kui ngilangi dosane tanpa pelantara siapapun.
Maksudnya tanpa pelantara seorang wali, tanpa pelantara seorang nabi, bahkan tanpa pelantara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sampean langsung nih gue pangeran. Iku sampean pengen dosanya sampean hilang paling gampang tanpa pelantara langsung komunikasi ini karo pangeran. Tapi kalau bulan Sya'ban, bulan ruwa yang dinyatakan oleh Rasulullah wa syahru Sya'ban syahri, wulan Sya'ban ki wulanku, itu ditafsiri oleh para ulama bulan Sya'ban sampai nek pengen tok pertolongan dosane sampai entek sepuro, iku paling gampang lewati kanjeng Nabi. Bisyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah sing keren bulan Ramadan, nggih. Bulan Ramadan ternyata ada ulama yang menafsiri sampai nek pengen untuk pertolongan gampang, untuk maghfirah gampang, untuk pengapura gampang, itu lewat antara satu makhluk dengan makhluk yang lainnya. Bukan lewat kanjeng Nabi mboten nggih. Bukan langsung ning gone pangeran, tapi biwasa itil khalqi siwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antara sesama makhluk. Nggih. Mulane ketika sampean kalkulasi sampean sedekah meskipun padha-padha 1000 ning gone wulan Ramadan dan selain wulan Ramadan itu beda jauh hasilnya. Nggih. Dadi cara gampangane kaya ngene nggih. Sampean tandur jagung pas ketiga karo pas rendeng. Lah kira-kira kaya ngono nggih. Lah sampean sedekah 5000 ning gone wulan Ramadan itu pahalanya luar biasa dibanding ketika sampean sedekah 5000 ning gone bulan selain apa? Ramadan. Yaitu karena melalui penafsiran bahwa bulan Ramadan itu adalah bulan di mana orang mendapatkan keberkahan itu lewat antar makhluk dengan makhluk yang lain. Ini kaitannya keistimewaannya bulan Ramadan. Mulai sampai wonten hadis betul pat nggih, lau ya'lamun nas ma fi Ramadan latamannau ayyaku antakuna as-sanatu kulluha Ramadan. Umpama menungso kok ngerti keistimewaan terdapat ning gone bulan Ramadan, maka setiap orang itu akan berharap kepada Allah semoga 1 tahun itu jadi Ramadan semua. Jadi Ramadan apa? Semua. Lo kadang aneh kok. Ada orang bisnis ketika mulai pagi sampai sore, selain Ramadan, bulan selain Ramadan, dibandingkan bisnis pas Ramadan tok, kadang mangkat itu bar ngasar, maghrib tutup. Iku hasilnya luwih akeh pas Ramadan. Padahal bulan berkah tenan nggih, bulan apa? Bulan berkah tenan nggih. Wis iki kaitane min mazaya Ramadan nggih, keistimewaan bulan apa? Ramadan. Lah di antara keistimewaan malih nggih, tapi ngeten nggih, sampean enggak usah enggak usah terhipnotis dengan waktu. Nggih. Maksudnya terhipnotis dengan waktu seperti ini loh. Jadi menyanjung satu waktu mengalahkan waktu yang lain. Menyanjung tempat misal Mekah begitu hebatnya, begitu istimewanya, begitu pula Madinah. Kemudian sampean menyanjung Madinah, menyanjung Mekah, mengalahkan tempat-tempat yang lainnya. Begitu pula ketika sampean mengidolakan seseorang semisal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kemudian merendahkan yang lainnya. Padahal di antara hikmah, kenapa Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan sebagian waktu itu lebih istimewa daripada yang lainnya. Koyok Ramadan, ngalano bulan liyane. Kadang ada tempat yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mengalahkan yang lainnya. Koyok Mekah, sampean bandingno Indonesia. Ora imbange no. Begitu pula orang. Ketika sampean membandingkan Rasulullah dengan siapapun, pasti yang lainnya akan kalah. Tapi dari semua ini hikmahnya apa? Hikmahnya adalah bagaimana suasana di waktu yang sampean anggap istimewa itu sampean bisa melanjutkan di waktu-waktu yang lain. Contoh kayak ngene nggih. Semisal sampean pas waktu Ramadan, tiap dino rutin maca Quran sak halaman wis rasa akeh. Karena setiap hari sampean maca Quran setiap hari sak halaman. Lah bagaimana suasana itu bisa sampean bawa ketika sampean menjumpai bulan Syawal,
bulan Dzulqa'dah, bulan besar, bulan Muharram. Itu yang terpenting. Meskipun secara ilmiah Ramadan mengalahkan waktu yang lainnya, tapi ada sesuatu yang menjadi tugas kita yang terpenting. Bagaimana suasana Ramadan, amalia-amalia Ramadan yang kita lakukan rutin, kita bawa ke bulan-bulan yang lainnya. Nah itu diantara hikmahnya. Paham ya? Kenapa? Karena yang namanya waktu itu terbatas. Namanya waktu pasti apa? Terbatas. Contoh kayak bulan Ramadan, paling mentok sampean ngonangi saulan tok. Bar kuwi Syawal, Dzulqa'dah, ngenteni Ramadan iku yo nek umure isih. Nek entek pas Rejab. Kan ora ngonangi Ramadan meneh. Sama seperti tempat, nggih, sama seperti tempat. Semisal nggih, sampean ngidolakan tempat yang terbaik di muka bumi itu adalah masjid. Aku yang ngerti hadisnya kok. Ahabul bilad ilallah masajidwa. Bumi yang paling dicintai oleh Allah itu masjidnya. Tapi yang namanya orang di masjid itu terbatas dari durasi waktu. Sampai Jumatan paling mangkat, kira-kira jam 12 lagi mangkat. Setengah siji metu saka masjid, paling setengah jam tok. Berarti ngenteni seminggu meneh. Ya nek ora kedisian Israil. Mulanya yang terpenting apa? Yang terpenting sebagaimana penjelasan para ulama, bagaimana suasana-suasana di tempat yang istimewa, di waktu yang istimewa itu terbawa pada kehidupan kita meskipun kita tidak di waktu itu, meskipun kita tidak di tempat itu. Ngono lho. Kaya mau lah contohnya nggih. Dadi sampean wulan Ramadan rutin tiap dina maca Quran sahalaman. Piye carane rutinitas itu kita jaga ketika kita menjumpai Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan seterusnya. Itu yang terpenting. Lah bagaimana ya sampean ketika sampean waktu puasa itu tarawih 20 rakaat iki kita wenteng, yo jamaah lho. Kadang tak sawang, pas ngisa gak jamaah, tarawih yo jamaah lho. Yo ono yo. Tapi pas ngisa gak jamaah, tapi pas tarawih jamaah. Lah bagaimana rutinitas itu terbawa ketika Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah dan seterusnya. Tapi anehnya ketika wis takbir Allahu Akbar tanggal 1 Syawal bodoh wis beda sisane. Bodoh takbiran iku salat misa sepindah kok cepet temen batine ya. Ya karena hikmah seperti ini enggak kita pahami gitu. Sama ketika semisal kita mengidolakan seorang tokoh, si A kita idolakan, Rasulullah kita idolakan. Kita mengidolakan itu ya baik. Karena efek kita mengidolakan, kita menyanjung, kita memuliakan itu karena nanti ada energi yang mempengaruhi kita untuk niru beliau. Tapi mbok piye-piye pertemuan kita dengan Rasulullah itu terbatas. Jangankan kita, para sahabat yang jelas mengenangi Rasulullah itu terbatas. Lah yang terpenting apa? Ajaran Rasulullah kita lanjutkan. Mulane yang dikenang dalam Al-Qur'an itu laqad kanat lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Iku nirune ngono nggih. Wis niki kaitannya dengan tempat yang istimewa atau orang yang istimewa atau yang kaitannya dengan waktu yang istimewa. Karena kita punya tugas bukan hanya mengistimewakan tapi melanjutkan amalia-amalia yang baik di bulan-bulan yang selain istimewa ini. Jadi kayak Syawal, bagaimana rutinitas jamaah Isya itu yo rame ngono yo. Nggih pancen mbok piye kok Ramadan ngaji wenteng ra kamra. Ramadan iki lah yo abot neh kok yo. Menawa setane balas dendam. Aku berbuat arani deh. Lagi di antara ayat ini ini menjelaskan min mazaya atau di antara keistimewaan bulan Ramadan ya. Di antara keistimewaan bulan Ramadan adalah alladzi unzila fihil Qur'an. Bulan di mana Quran itu diturunkan. Kalau sampean menggunakan kalau Quran menggunakan bahasa anzala atau unzila, itu berarti otoritasnya yang memiliki hanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi nisbatnya yang menurunkan itu mesti Allah Subhanahu wa taala. Contoh di antaranya inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Kami Allah yang menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Ada lagi ayat yang mengatakan inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Saya yang menurunkan Quran pada malam yang penuh dengan berkah. Kayak ini nggih. Jadi bulan Ramadan di antara keistimewaannya adalah bulan di mana Quran itu diturunkan. Lah Quran itu diturunkan itu memang ada dua tahapan. Nggih. Ada dua tahapan. Berulang kali saya jelaskan, ada yang jumlatan wahidatan. Jadi sak gebok langsung. Mulai awal Fatihah sampai An-Nas. Itu kapan? Yaitu pada malam Lailatul Qadar sing ayatnya seringkali sampai dengar inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Itu min lauhil mahfud ning gone Baitul Izzah. Baitul Izzah iku tempat ning gone langit sak dhuwure Ka'bah pas. Nggih, dadi Ka'bah munggah iku ana tempat namanya Baitul Izzah. Nggih, dadi ning gone ngisor ana Baitullah, rupane Ka'bah, pas ancer dhuwur ana jenenge Baitul Izzah. Itu adalah tempat Quran diturunkan. Itu di langit dunia. Langit yang dekat kita ini, dekat kita nggih. Itu Baitul Izzah, nggih. Lah Baitul Izzah itu adalah tempat tawafnya malaikat. Malaikat nek wis bar tawaf niku ya wis ora tawaf meneh. Nggih. Cara gampangnya kayak giliran, Mbah. Kayak giliran. Kok giliran haji kayak giliran umroh. Coba ini malaikat ora iso kaping pindho nih, bar tawaf niku ya wis ora bakal tawaf meneh. Nek menungso kan iso. Ya, tahun iki umroh, tahun ngarep isih umroh neh, isih iso menungso. Tapi kadang ono sing ora tawaf blas. Nggih ya ono. Tapi rasa cilik ati, rasa cilik ati nggih. Pon iki kaitane Baitul Izzah. Lah, ketika Quran diturunkan dari Lauhil Mahfud ning gone Baitul Izzah, itu memang pas malam Lailatul Qadar, nggih. Lah Lailatul Qadar itu kapan? Lah itu yang menjadi khilaf di antara ulama, nggih. Khilaf di antara ulama. Ada yang mengatakan malam likuran, nggih. Tapi yo ono hadis yang menerangkan wa unzilal Quran fi arba'in wa isrin min Ramadan. Quran itu diturunkan itu tanggal 24 Ramadan. 24 Ramadan. Genep apa ganjil? Genep nggih. Ya ono hadis kayak gitu. Tapi rata-rata ulama mengatakan Lailatul Qadar itu malam-malam ganjil 23, 25, 21, 27, 29. Tapi ada hadis nggih wa unzilal Quran ya fi arba'in wa isrina min Ramadan. Quran itu diturunkan itu 24 Ramadan. Okay. Lah kemudian dari Baitul Izzah, Baitul Izzah itu diturunkan ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kondisi munajaman berangsur. Nggih, dadi ora langsung total mulai awal sampai akhir boten, tapi sesuai dengan kebutuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Dadi sithik nggih, ora langsung akeh. Beda dengan kitab-kitab dulu nggih, kaya Taurat, kaya Injil iku langsung kabeh. Nggih, Taurat ning gone Nabi Musa iku langsung kabeh. Injil ning gone Nabi Isa langsung kabeh. Tapi khususiyah kanggo Kanjeng Nabi, keistimewaan kanggo Kanjeng Nabi, Quran itu diturunkan itu sesuai dengan kebutuhan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Nalikane Rasulullah cara gampangane durung duweni mental berdakwah nggih. Wis entuk wahyu nggih, entuk wahyu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ternyata Kanjeng Nabi malah kemulan. Nggih, malah kemulan akhirnya ana turun ya Quran turun ya ayyal muzammil kum fa'an dir. He wong sing kemulan. Kanjeng Nabi teh sifate wong kemulan. Mulane kemulan ta wis sampean. Kum fa'an dir ngadeg dan dakwah. Nggih, yo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan kebutuhan. Dan ini lebih menguntungkan Rasulullah. Nggih, lebih menguntungkan Rasulullah. Kenapa? Karena ujian yang dihadapi Rasulullah itu tidak cuma satu kali. Dicara gampangane kaya ngene nggih. Umpama nggih. Ketika kita diberi pilihan, nggih, ketika kita diberi pilihan nggih, umpama nggih. Satu pilihan yang pertama, kita pasti mendapatkan ujian yang berulang kali, cara gampangane 10 kali. Dan kita cuma dihibur cuma satu kali. Dibanding
kita mendapatkan ujian 10 kali dan dihibur sebanyak 10 kali. Iku nek cara hitung-hitungan matematika mawon nggih. Dereng hitung-hitungan agama, hitung-hitungan matematika mawon. Kita pasti lebih memilih dihibur sebanyak 10 kali daripada kita mendapatkan ujian 10 kali dan dihibur cuma 1 kali. Sama seperti Quran nggih. Kenapa Quran, di antara hikmahnya, kenapa Quran kok diturunkan secara berangsur? Itu di antara salah satu manfaatnya adalah liusabbita bi fuadak. Pangeran pengen netepno atimu Muhammad. Maksudnya nek cara dalam kondisi susah ya dihibur. Sing hibur kan Allah Subhanahu wa taala. Mulai sampai ada ulama seperti itu ngitungnya. Jadi umpama kita tahu dapat ujian 10 kali, terus dihibur cuma 1 kali tok. Kemudian kita diuji oleh Allah 10 kali dan dihibur sebanyak 10 kali. Iku cara hitung-hitungan matematika tetap kita milih dihibur sebanyak 10 kali daripada dihibur 1 kali meskipun seandainya digabungkan sama. Pon iki kaitannya kalian Quran nggih, kaitannya kalian apa? Quran. Lah Quran yang diturunkan kepada Rasulullah ketika ning Gua Hira iku malam 17 Ramadan. Lagi. Mulane biasane ning gone Jawa sing dirayakan nuzulul Quran kuwi malam 17. Ora malam Lailatul Qadar. Ora malam apa? Lailatul Qadar. Soalnya nek ngitung malam Lailatul Qadar ku mesti akeh bedone. Mesti akeh bedone. Di samping itu, malam Lailatul Qadar itu juga berbeda-beda. Nggih. Iya nek tahun iki tanggal 21. Tahun ngarep kan ora mesti tanggal apa? Selikur, pun tanggal 17. Dan seterusnya, gitu. Lah, yang jelas ya di antara resepnya, gitu, yang sampean pengen selamat kaitannya dengan malam-malam seperti itu, kaitannya dengan muasyarah bil khalqi, gitu, serawung karo menungso. Itu yang jelas di antara resepnya Sayyid Muhammad bin Halabi al-Maliki adalah iktakid anna kulla rajulin khadiron. Iktakid anna kulla rajulin khadirun waqtakid anna kulla lailatin qadrun. Sampean yakini setiap orang itu Nabi Khidir. Maksudnya gen ora suudon karo wong ngono lho. Sampean nyawang wong elek, ternyata itu Nabi Khidir yang sedang menjelma. Kualat. Lah supaya sampean gampang husnudon ning gone wong, ora gampang suudon, yakini setiap orang itu adalah Nabi Khidir. Maksudnya sampean yakini setiap orang kuwi malati. Nek ngono kan rawani suudon sampean apa meneh ngrasani, ya malah ora rawani. Dan nek sampean pengen sa'ada fil waqti nggih, kebahagiaan dalam urusan waktu, waqtakid anna kulla lailatin qadrun. Dan sampean yakini setiap malam itu adalah Lailatul Qadar. Nggih. Soalnya Lailatul Qadar itu luar biasa bener nggih. Lailatul Qadar itu luar biasa. Contoh gini nggih. Sampeyan sering maca Ratib Haddad nggih, biasane ning masjid lor ya bisa. Ratib Haddad nggih. Ratib Haddad itu barokah seperti itu karena dikarang oleh Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad pas malam Lailatul Qadar. Kenapa beliau kok ngarang seperti itu nggih? Malam apa? Ngarang Ratib Haddad. Itu berawal nggih. Berawal karena pada masanya Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad wong kuwi wis ora gelem ngaji. Wis adoh sangka sunahe Kanjeng Nabi. Gawe bid'ah sing nyeleneh. Nggih, gawe bid'ah sing nyeleneh. Kemudian ada salah satu tokoh yang peduli keadaan masyarakat. Masyarakat koyo ngene, wis adoh sangka sunahe Kanjeng Nabi, akeh sing nglakoni bid'ah sing sekirane menjerumuskan ning gone neraka. Sowan ning gone Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad. Ketika sowan ning gone Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad, Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad yo ora ngaji. Nggih, ora kok malah ngumpulno kok kon ngaji Sayyid Abdul boten. Beliau kuwi ngarang Ratib Haddad nggih. Sampeyan ngerti, bocah-bocah tapi ora ngerti mulane ora mati-mati. Ngarang Ratib Haddad ngono ya. Bar Ratib Al-Haddad itu dikarang pas malam Lailatul Qadar. Diwaca. Masyarakat sing awal mulane
Wis ra jelas lho. Islam anyaran jare kaya ngono bahasane. Iku akhirnya dadi soleh-soleh. Ngaji, memperhatikan sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan ngerti ya, dadi sampe nek maca rata hati itu kan mati. Aku ya maca tapi kadang-kadang rata-rata. Seneng ku penak sing nong. Wah niki kaitane kalian Quran. Quran ketika diturunkan itu punya sifat, nek cara bahasa wong punya karakter hudan linnas. Wis sampean pahami bahasa Quran nggih. Fungsine Quran yang pertama, karakter yang menempel pada Quran itu hudan linnas, menjadi petunjuk bagi manusia. Aneh nggih. Aneh bahasa Quran itu menungso. Bukan untuk orang mukmin. Soalnya nek kanggo wong mukmin tok itu terbatas. Dan ketika redaksinya seandainya hudan lil mukminin atau hudan lil muslimin, nanti akan terbantahkan oleh fakta yang ada. Fakta yang ada gimana? Banyak orang-orang yang kafir yang ketika mendengar Quran akhirnya dadekno piyambake untuk hidayah. Contoh kaya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar krungu surat Toha ma anzalna alaikal qur'ana litasqa. Itu ketika Sayyidina Umar masih kafir. Tapi ndadekno atine Sayyidina Umar kuwi lembut, akhirnya minat masuk Islam. Nah itu fungsi Quran, hudan lin, nah sebagai petunjuk untuk manusia. Siapapun itu orangnya. Mulai sampean nggih, seandainya satu contoh cara gampang nih, nasab gak mendukung, wajah gak mendukung, duit ya ora mendukung. Gak usah cilik hati, karena kita punya Quran. Sampai Kanjeng Nabi kuwi nggih, man saghalahu Quran. Nggih, atau man saghalahu dzikri an mas'alati. A'taituhu afdolama u'tiya. Kalau ada orang sibuk atau disibukkan oleh Quran, sampai orang sempet jaluk aku, orang sempet dongo, saking sibuknya ngopeni Quran. Entah itu urusan bacaane, utawa ngopeni maknane piye, ngopeni penulisane Quran, sampai orang sempet dongo ning gone Allah Subhanahu wa taala. Maka saya akan beri dia sesuatu yang lebih istimewa daripada yang saya berikan kepada orang yang minta-minta kepada saya. Mulai wong kok ngopeni Quran mesti tak openi pangeran. Mau iki janjine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sih. Jadi sampai nek pengen sugih, gampang maca Quran, enggak sugih dhewe. Tapi niatnya aja golek sugih dah. Ya. Biasanya malah sampai maca waqiah, idza waqa'atil waqiah, ayo maknane kiamat. Berarti ku manggil kiamat. Idza waqa'atil waqiah. Ya meskipun aku yang ngerti ya. Ya waqiah pancen salah satu fungsine ngono, salah satu fungsine ngono. Ono sahabat iki sugih ra kathah. Bareng arep mati nggih, duit itu sudah ora kabeh. Sampai koncone kuwi negur lah, cara Jawa negur. Sampeyan piye mau duweni anak sampun akeh. Kok duwite sampeyan sedekah kabeh piye? Jawabane sahabat sing arep ninggal niku nggih. Aku ora bakal susah ora ninggalno duit ning gone anak-anakku. Soale aku ngerti resep saka Kanjeng Nabi. Wong kok maca waqiah tiap dalu ora mungkin fakir. Cukup itulah. Jadi anake ijazahi lah, ijazahi maca waqiah, tapi tiap dalu ora seminggu sekali. Tiap apa? Dalu. Sampeyan ngapalno mboten napa-napa niki. Iki resmi, hadis niki. Meskipun aku durung ngapalno niki. Kesugihan malah ora ngopeni sampeyan, malah repot. Hutan dinas. Terus ngaten niki kaitannya kalian hutan nggih, maksudnya sekarang itu yang hilang nggih, yang hilang nggih. Mbak Mun itu seringkali. Jadi dulu disampaikan Mbak Mun itu berangkali ketika ngaji itu berangkali ketika beliau menjelaskan ya Quran. Orang dulu itu memang benar-benar mempraktekkan, bukan hanya diwaca tok nggih. Memang benar-benar mempraktekkan raditu billahi robba wa bil islami dina
wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah wa bil Qur'ani imama wa dalila. Dan saya ridho Quran itu sebagai imam, sebagai petunjuk saya. Coro wong wong haji utawa umroh ya mutawife, Pak. Coro wong pariwisata ya pemandu apa? Pariwisata, okay? Jadi menjadikan Quran itu benar-benar menjadi imam, menjadi apa? Sebagai petunjuk. Karena wong biyen nek nek titeni, wong kok apalan Qur'ane saya akeh, berarti saya ngalim. Iku wong biyen. Nggih. Wong biyen. Nek saiki mboten saged. Kenapa? Karena kalau orang sekarang itu rata-rata yang hafal Quran itu hafal lafadznya. Maknane embok. Tapi ya sudah baik, sampai merasa melu kritik ya. Ya sudah baik karena hafal Quran. Ini kan perbandingan antar zaman. Kalau orang dulu sekali hafal Quran, itu berarti ngalim. Semakin tambah hafalan Quran, berarti ditambah ngalim. Mulane ning gone hadis, iku tek terangno nggih. Idza hadarati shalat falyu'adzin ahadukum wal ya'ummakum aqra'ukum. Ketika waktu sholat itu sudah datang, maka salah satu di antara kalian harus ada yang adzan. Ketika sudah adzan, sudah qomat, maka yang menjadi imam adalah orang yang paling banyak hafalan Qur'annya. Kenapa Rasulullah sampai seperti itu? Karena orang dulu sekali hafalan Qur'ane kok akeh, iku mesti tambah ngalim. Paham ya? Kenapa? Karena tahu isinya Quran. Jadi maca Quran iku paham. Saya kan hilang. Tapi sampai rasa melu kritik. Aku mau nerangno hadis mawon, nggih. Sampai wonten cerita, wonten sahabat niku Amrin bin Salimah. Nggih, sahabat Amrin bin Salimah. Amrin iku tahu tek ceritane bapake. Bapake jenenge Salimah, nggih. Nggih. Dadi ana sahabat Amrin bin Salimah. Salimah iku tahu suwane nggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa cilik iki. Sekitar usia 6 tahun atau 7 tahun. Salimah isih cilik, suwane nggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal jarak antara Madinah dengan omahe Salimah iku adoh banget. Nggih. Lah ketika Salimah itu mau wangsul nggih, mau wangsul. Iku tek pesene Kanjeng Nabi. Ya, di antara pesene Kanjeng Nabi adalah sampean sampekno ning gone apa? Masyarakat sampean. Sing dadi imam sing akeh wacanan Qur'ane. Maksudnya sing akeh apalan Quran. Ketika Salimah kundur nggih, kundur ning gone masyarakate, kemudian disampaikan kepada masyarakat. Kanjeng Nabi pesene ngene. Nggih. Dadi sing dadi imam wong sing akeh apalan Qur'ane. Setelah pesan itu disampaikan ke masyarakat, ternyata seluruh masyarakat itu diteliti. Sing paling akeh apalan Quran sapa? Ternyata sing paling akeh apalan Qur'ane ternyata Salimah piyambak. Akhirnya sing dadi imam salat itu Salimah. Bocah umur 6 tahun, 7 tahun. Sing tuwek-tuwek dadi makmum piyambake malah dadi apa? Imam. Lah kok sah, Gus? Ya sah. Selama wis tek sunat ora apa-apa. Nggih. Selama wis tek sunat, nggih. Dadi bocah misal umur 6 tahun utawa 7 tahun, nggih. Kok ternyata wis sunat, iku ora apa-apa dadi imam. Tapi nek durung sunat aja. Nggih, nek durung sunat apa? Aja. Nggih. Tapi nek wis sunat, ya sekali-kali sampean praktekno, sampean duweni putu ternyata wis sunat cilik, ya. Ternyata juz amma beres ya. Mbaine ora apal, ya. Iku putune sing kon ngimami ngono lho, ya. Iku cara panduan hadis. Cara paduan hati. Soalnya cara wong biyen ki semakin banyak hafalan Qur'ane berarti semakin ngalim, nggih. Wis niki kaitane aku nerangno, dadi ora usah tersinggung. Kok nek ngono piye Gus? Kok sampe malah ngimami lho Gus? Ora hafal Qur'an ngimami. Ora usah niki kaitane aku mau cerita tok. Mbok praktek saiki malah rusak kabeh. Mung gak sesuai standar kabeh malah, nggih. Hudal linnas. Terus malih niki wa bayyinatin minal huda wal furqan nggih. Dadi Quran itu nggawa ayat-ayat sing jelas nggih. Dadi menjelaskan kita nggih. Mulane man tamassaka bil Quran falayadillah abada. Wong kok cekelan Quran tenanan iku ora mungkin sesat untuk selama-lamanya. Kalau sampai ono wong cekelan Quran
kok justru piyambake malah sesat, pastikan wong kuwi mesti gak paham Quran. Nggih, wong kuwi gak paham Quran. Tak contohno nggih, iki zamane sahabat. Nggih. Jadi sahabat itu kadang menafsiri Quran itu kadang salah paham. Nggih. Jadi ketika sampean menyaksikan orang-orang sekarang seandainya nggih hafal Quran, tapi kok cara penilaiane wong umum kok malah sesat, pastikan wong kuwi mesti gak paham Quran. Ya hafal Quran tapi gak paham Quran. Ada satu peristiwa yang membuat para sahabat itu susah neraka. Yaitu Kanjeng Nabi ketika menjelaskan ayat Quran, nek ana wong iman sing ning kono bakal selamat dengan catatan ora kecampuran dolim. Imane ora kecampuran apa? Kedoliman. Ketika sahabat mendengar ayat itu, susah ra kaprah. Bahkan Abu Bakar, Sayyidina Umar itu susah ra kaprah. Ketika wajah-wajah para sahabat itu susah, Kanjeng Nabi itu langsung peka. Kenapa sampai nopo susah? Kemudian ada sahabat yang berani jawab di hadapan Rasulullah, jenengan nate nerangake wong sing bejo kuwi wong sing ning kono iman, terus imane ora kecampuran kedoliman. Padahal kita semua ini sahabat pernah melakukan kedoliman semua. Akhirnya keterangan Kanjeng Nabi, yang saya maksud kedoliman itu adalah sebuah kekufuran. Artinya apa? Nek ana wong mukmin kok dalam keimannya melakukan kedoliman sing koyo kita lakoni ini lah, kadang rasa-rasa dan seterusnya, iku masih berpeluang dadi wong bejo, ngono lho. Sing penting aja sampai dadi wong kafir, nggih. Wes niku ini pemahaman para sahabat, nggih. Mulane kadang kalau ada orang kok katanya hafal Quran, tapi ternyata cara penilaiane wong umum, penilaiane para tokoh-tokoh kok ternyata nyeleweng, maka pastikan orang itu gak paham Quran. Karena saking jelasnya Quran, saking jelasnya apa? Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Faman syahida minkumus syahra. Faman mongko utahe sapa wong syahida iku lamun nyekseni sapa wong, ai hadirat tegese hadir sapa wong. Minkum saking sira kabeh asyahra ing wulan, maksude bulan tanggal 1. Falyasum. Mongko becik poso kono sapa wong hu ing dalem wulan. Waman utai sapa wae kana iku lamun ana kono sapa wong maridon iku lara awa ala safarin utawa ing atase perjalanan. Faidatun mongko utawi hitungan min ayamin saing pira-pira dina ukhra kang liya-liya. Takot dama wis dhisik apa mislu apa sepadane iki lan dawuh wa man kana maridon awa ala safarin faidatun min ayamin ukhra. Wa qurrira lan bulan baleni apa ayat wa man kana maridun aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra li alla yatawahama supaya ento ora den salah cipta apa nasu apa den nasae utawa den hapuse aturan wa man kana maridun aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Bita mimiman kelawan ngumumake wong syahida kang nyekseni sapa wong. Yuridu ngersakake sinten Allah bikum kelawan sira kabeh al yusra ing gampang. Wala yuridu lan ora ngersakake sinten Allah bikum kelawan sira kabeh al usra ing angel. Walidzalan krana are iki la kersane Allah abaha ngoleake sinten Allah lakum kedue sira kabeh al fitra ing muka, maksude gak poso. Fil maradi ing dalem nalikane lara. Wasafari lan nalikane perjalanan. Walikauni dzalika lan krana anane mengkono-mengkono yuridullah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra fi maknal illati iku ing dalem anane alasan aidin halimane lil amri krana perintah bisaumi kelawan poso. Utifat den atofake alaihi ing atase yuridu bikumul yusra yuridullah bikumul yusra apa dawuh walituk milul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Walitukmilu lan becik nyempurnakake sira kabeh bitahfifi kelawan den entengake mimi nggih. Walitukmilu macane. Wa tasdidil lan den tasdid. Dadi macane walitukam milu. Al iddata ing hitungan iddata shaumi Ramadan tegese ing wilangane poso Ramadan.
Walitukabbiru lan maca takbir sapa sira Allah ing Allah inda ikmalia ing dalem nalikane nyempurnaake wilangan. Alama krana perkara hada kang nuduhake sinten Allah kum ing sira kabeh arsyada tegese nuduhake sinten Allah kum ing sira kabeh. Lima alimi dini marang pira-pira simbole utawa siare agamane Allah. Wala'allakum lan supaya sira kabeh taskuruna iku padha syukur sapa sira kabeh syukur Allah ing Allah ala dzalika ing atase mengkono-mengkono yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Pun niki kaitane terus gampangane sidang isbat sidang apa? Isbat terus kita jelasna aturannya jadi sampai ini ora usah dalam hal ini nggak usah fanatik ormas, dalam hal ini nggak usah fanatik organisasi ya. Yes. Ngeten ya iki faman syahida minkumus syahra falyasumhu. Siapapun yang melihat hilal okay. Hilal yakni tanggal 1 apa Ramadan, bulan tanggal 1 okay. Maka dia wajib berpuasa okay. Maka wajib apa? Berpuasa. Siapapun yang melihat bulan tanggal 1 Ramadan, maka dia wajib berpuasa. Pun okay. Kemudian dalam standar aturan umum, fikih umum okay. Misal nanti melibatkan pemerintah ataupun yang lainnya, itu kan biasanya ada standar. Okay. Standar. Kalau dulu pemerintah itu menggunakan standar minimal munggahe kudu 2 derajat luwih. Kan ngono nggih. Mulane kadang sing Muhammadiyah iku wis poso, sing pemerintah durung poso. Karena aturan derajatnya sudah berbeda. Nggih, jadi nek pemerintah dulu menggunakan standar 2 derajat lebih. Kalau sekarang kan 3 derajat. Nggih, kalau sekarang apa? 3 derajat karena melibatkan 5 negara. Nggih, kalau sekarang. Lah kalau dalam Muhammadiyah kan nggak seperti itu. Cara dihitung, nggih, ketoke kok wis tanggal 1 Ramadan ya wis. Lah apa Muhammadiyah ya salah? Ya sebenarnya tidak salah. Kenapa? Karena cara Muhammadiyah itu wis masuk tanggal 1 apa? Ramadan. Aslinya bulan ya wis ketok. Lah kenapa di pemerintah tidak menetapkan? Karena tidak sesuai standar yang telah ditetapkan pemerintah 2 derajat luwih sithik nggih. Jadi aja salah paham nggih, aja salah paham. Meskipun nganggo hisab itu sebenarnya yang ono hitung-hitungan ketoke bulan. Tapi yang jelas dalam ayat ini adalah siapapun yang melihat bulan tanggal 1 berarti dia wajib berpuasa. Ini hukum kanggo individu. Lagi-lagi kanggo individu. Jadi semisal aku nyawa kok ketok, ya wis aku wajib poso. Lah sampean piye? Engko dhisik. Paham lho? Jadi hukum yang saya laksanakan, yang wajib saya laksanakan, belum tentu sampean wajib melaksanakan. Paham ya? Jadi ketika saya melihat tanggal 1 Ramadan, maka saya wajib melaksanakan apa? Puasa. Iki hukum kanggo individu. Waman apa? Faman syahida minkumus syahra fal yasumhu. Lah, kemudian dari yang saya lihat itu nanti akan menjadi hukum nasional atau bahkan internasional itu ketika nanti saya menyampaikan kesaksian saya di hadapan pemerintah. Nggih, kalau sekarang entah online ataupun offline, nggih. Lah, ketika saya menyaksikan itu nanti saya disumpah. Kalau saya berani sumpah, meskipun yang melihat cuma aku tok, gitu. Tapi dari penglihatan saya ternyata pemerintah menyepakati ya sudah besok puasa. Gitu. Maka seluruh Indonesia, warga Indonesia maka wajib puasa. Berdasarkan apa? Berdasarkan keputusan pemerintah. Bukan berdasarkan penglihatan saya, betul, gitu. Meskipun keputusan pemerintah ini berdasarkan penglihatan saya karena saya sudah melihat bulan tanggal 1. Tapi sampean wajib poso itu gara-gara keputusan dari pemerintah. Ngono lho. Mulai dalam hal ini ulama khilaf. Khilafnya bagaimana? Khilafnya gini nggih. Nek sing delok iku wong siji tok cukup gak? Nggih. Apakah harus 2 orang?
Cara madzhab Syafi'i, madzhab yang sering kita gunakan, itu cukup satu orang. Jadi umpama sing sak Indonesia sing nyawang aku tok, kemudian saya kon nyekseni apa? Disumpah, nggih. Disumpah dari pemerintah. Wani sumpah ta Gus? Wani. Terus pemerintah ngetok palu, tok tok tok, berarti wajib kabeh. Tapi cara madzhab Maliki kan mboten. Cara madzhab Maliki iku kudu wong loro. Nggih. Mulane Indonesia, sekelas Indonesia itu sudah mengumpulkan beberapa madzhab, nggih. Karena bukan hanya satu tok. Ini kaitannya, kalau sudah ada keputusan pemerintah, maka kita semua wajib apa? Berpuasa. Terus lagi kaitannya hal ini, karena biasanya gini. Biasanya kan apa? Gawe status keputusan dari PBNU, dari siapa? Kata biasanya gitu. Iki hati-hati sampean sih biasanya apa? Gawe status ini. Mulai dalam hal ini aku rapat seneng komentar sini karena kulif nabi som, wala kulif nabi ru'yah, wal isbat. Kita semua itu dituntut oleh Tuhan itu untuk melaksanakan puasa. Bukan soal menetapkan. Ini tanggal 1 atau tanggal 2 enggak. Yang dituntut untuk menetapkan itu wilayahnya pemerintah, bukan kita. Mulai kita tunggu wis ngopi ku nek pemerintah ketok palu, ya wis kita melu mboten mawon. Terus lagi gini. Di kalangan para ulama itu ada yang kaitannya dengan menginformasikan sebuah keputusan yang tidak dari negara. Contoh ya bolak-balik, saya biasanya agar waktu ini kan delok status ini keputusan PBNU. Jadi pemerintah durung ketok palu, PBNU wis memutuskan besok tanggal 1 Ramadan. Wis iki eling-eling. Sebenarnya dari lembaga manapun, dari organisasi manapun, itu sebenarnya tidak diperbolehkan untuk menginformasikan ketetapan 1 Ramadan atau 1 Syawal atau 1 Dzulhijjah dan seterusnya. Tidak boleh. Dengan catatan kalau itu membuat gaduh. Dan faktanya kan membuat gaduh. Karena satunya berpegang teguh dengan organisasi ini, yang satunya nyekeli organisasi ini. Sehingga nggak boleh. Dan pihak otoritas pemerintah itu wajib melarang organisasi itu. Melarang bukan kok melarang keseluruhan, melarang untuk tidak menginformasikan. Diam dulu. Nanti kalau sudah pemerintah ketok palu besok puasa lah, silakan sampean gawe status. Tapi selama pemerintah belum memutuskan, gak usah sampean disi. Iku dosa, ya. Apa? Dosa. Pon nggih niki kaitannya dengan faman syahida minkumus syahra falyasum. Terus kaitannya karo wong loro, karo wong perjalanan padha karo wingi nggih. Dadi sampean loro meskipun awal bulan nggih tanggal 30 ruwah kok ternyata sampean loro. Sampai tanggal 1 poso isih loro utawa masih di perjalanan ya tetep ora usah sampean poso. Sok ben tek kodoin lho. Mulai terusan ayat yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usar nggih. Pangeran itu pengen gampang no sampeyan, ora kepengin ngel. Terusane ayat wali tukmilul iddata iki sing padha lali. Kalau sampeyan ning gone poso ternyata orang nglakoni poso, iku sampeyan hitung, saya gak poso 5 dino, soben te kodoi ngono lho. Paham nggih? Dadi umpama sampeyan kok ternyata isih perjalanan selama 5 hari. Akhirnya sampai orang poso 5 hari, maka punya tanggung jawab mengkodoi 5 hari. Itu sampai terlupakan. Lha iku dendane double-double lho. Ya, iki sing ora ngerti aturan, tak terangno sithik. Soal fikih iki, soal iki akeh. Ngeten. Sampeyan wingi gak poso sedina, nggih. Wingi gak poso. Ramadan maksudnya Ramadan ora kok apa iki. Ora kok wingi apa? Tarwiyah kan apa? Arafah betul nggih. Semisal Ramadan ini ternyata sampean gak poso sedina. Nggih, gak poso sedina. Ya faktor loro atau faktor ning gone apa? Perjalanan. Terus sampai poso tahun depan. Padahal ada waktu yang sampean bisa untuk mengkodoi. Ya ora nglakoni, ya ora perjalanan, ya ora loro, sampean sehat-sehat wae. Ternyata ketemu poso ngarep.
Maka sampean untuk denda loh, kena denda. 1 hari 1 mut itu. Kenapa? Karena sampean ternyata menyia-nyiakan waktu yang bisa sampean gunakan untuk apa? Mengkodoni. Lah beda kalau seperti ini. Tahun ini seandainya sampean gak poso sedina gara-gara loro. Ternyata loro terus. Sampai ketemu poso tahun ngarep. Iku gak kena denda. Meskipun poso sedina durung sampean kodoi. Tapi nek sampean utang sedina, kok ternyata ada waktu-waktu sing sampean ya ora perjalanan, ya ora loro, ya ora ono udur blas, cara poso ya iso, tapi ternyata sampean gak poso. Sampai ketemu bulan poso tahun berikutnya. Setiap hari dendone berarti sakmut. Berarti nek sampean utangi semisal 4 dina, berarti sakmut ping 4. Ya, berarti patang mut. Nek sakmut 6 on berarti ping 4. 2 kilo patang on. Wes ngono itu nggih. Nggih. Dadi aja kok santai-santai wae iki ya. Wes iki peke wes. Nggih. Mulane kene walituk milul iddata. Hitunganmu kudu sampean titeni. Aja kok malah sampean lalekno. Halah Gus biyen durung patek Islam tenanan ya jaro wis yo. Iku urusanmu karo pengiran soben saiki sampean kudu kena aturan. Nggih. Walituk milul iddata. Terus walitukab birullah alama hadakum. Ku nek sampean wis bar poso, ya cara gampane posomu wis sempurna, ya sampean lagi maca apa? Takbir nggih. Mulai sampean ku nek bar poso, riyaya langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar ngono lho ya. Iku minangka ngamalno walitukab birullah alama hadakum. Lah nek sampean posone wis sempurna iku wala'allakum tashkurun. Nggih, soal wis poso sak wulan saiki mangane sing enak ngono lho. Nggih, mulane kula teseimun dawuh Mbah Mun nalikane nafsiri walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Nggih. Dadi walitukabbirullaha ala ma hadakum sampeyan kuwi ngeramekno takbir. Nggih. Ngekeh-ngekehno maca takbir. Mulai takbir nalikane Idul Fitri, nggih, mboten Idul Adha, Idul Fitri. Itu takbir mursal. Takbir mursal itu takbir yang tidak bergantung pada sholat fardu. Nggih. Jadi setiap detik, setiap waktu sampean maca takbir silakan. Itu Idul Fitri. Karena tidak tergantung sholat apa? Sholat fardu. Beda nek takbir muqayyad itu takbir sing tek batesi karena dilaksanakan setelah sholat fardu. Sampean sholat sunnah, semisal Idul Adha nggih, ya. Semisal engko dalu sampean tahajud. Bar tahajud ora usah takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena apa? Sholat tahajud, sholat sunnah. Tapi nek sampean sholat subuh, sesuk semisal sholat subuh meskipun dhewean, meskipun apa? Dhewean. Iku bar sholat subuh sunah maca takbir, ya. Karena apa? Takbir muqayyad, takbir yang ada batasannya. Tapi kalau takbir Idul Fitri itu tidak dibatasi. Nggih, utawa istilahnya takbir apa? Mursal. Iki minangka dawuh apa ngestokno dawuh walitukabbiru wa alama hadakum. Sampai keterangane para ulama, nggih, sampai keterangane para ulama. Nisbate sampeyan ning gone pasar, sampeyan ning gone dalan iku ramekno takbire ngono lho. Mulane ono takbir keliling ya, takbir keliling ya. Yes. Terus wala'allakum tashkurun. Ya wala'allakum tashkurun niku kula tesih emot bangun niku nafsiri 3 hal. Siji zakat fitrah. Loro yaiku apa? Baju anyar. Nggih, loro baju anyar. Sing nomor 3 iku salat. Salat Idul Fitri. Nggih, salat Idul. Dadi wala'allakum tashkurun supaya sampean syukur. Salah satu wujud syukur itu adalah siji soal zakat fitrah. Iku kaitannya karo panganan. Nggih. Mulane asline ora pantes. Nggih. Patang dino mikir panganan gak pantes asline. Lha iya. Kula nate nerangake ngoten nggih. Zakat fitrah iku kenapa kok sak sok kuwi patang mut. Nggih, sak mut itu 6 on. Berarti nek 6 on ping 4 2,5 kilo. Kenapa? Soale cara wong Arab, nggih, cara wong Arab, wong Jawa.
Wong miskin siji iku sedina sewengi minimal ngentekno 6 on. Wong fakir siji. Mulane patang mut. Soalnya kok gawe persiapan patang dina ora usah mikir panganan lho. Lah saiki gak riyo-riyo iso bergawe wae lek. Rajin ya. Ku hari kedua harus mikir pegaweane, hari ketiga mikir apa? Pegaweane. Aku yo ora nyalahno, iki aku mau cerita tok. Guys, iki kena iku hikmah iki, nggih. Terus lagi nggih, sing kedua nggih. Kaitane kalian salat, nggih. Kaitane kalian apa? Salat. Salat zaman Kanjeng Nabi itu luar biasa. Kenapa? Soalnya sholat zamannya Kanjeng Nabi, sholat riyoyo ora ning masjid. Sholat riyoyo zamannya Kanjeng Nabi iku ning tanah lapang. Yo ora ono terope, yo ora ono terope. Tero gak saiki wae ono terope, ora ono terope. Dadi tanah lapang. Zamannya Kanjeng Nabi sing ngono, zamannya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman sing ngono. Berubah ono ning gone masjid iku zamane Sayyidina Ali. Soale Sayyidina Ali nyawang, sakno ono wong tua-tua kok manas. Ngono lho. Ono wong tua-tua kok manas. Akhire pindah ning gone masjid. Soale ning gone masjid apa? Adem. Lah saiki bareng adem malah milih ning gone jaba. Ya, lah masjid orang full kok. Lah iso wis milih ning gone apa? Jaba. Tegelan galak apa? Oh, terpala ya. Ambo. Dadi biyen kronologi ngono zamane Kanjeng Nabi ning gone apa tanah lapang. Zamane Abu Bakar ya ngono, Umar, Utsman padha ae. Zamane Sayyidina Ali tek rubah manjen nggih. Mulane ora apa-apa sampean salat ning gone apa? Masjid gak apa-apa nggih. Dari zamane Sayyidina Ali ngono. Nyapa wong tua-tua kuwi. Nggih gak kepanasan. Iku salat panjen rame tenan nggih. Rame tenan. Terus yang ketiga yaiku kaitannya kalian baju anyar ya. Mulai baju anyar ya kudu duwe lah, ora duwe riyo kok. Ya ora kudu putih ngene apa baju anyar lah, baju anyar. Ya pokoke latihan baju anyar lah kok. Masa foto-foto ra duwe apa baju anyar ya. Mau iki. Lah di antara kelanjutannya nggih. Sing ngendikane Mbah Mun nggih minangka peringatan nggih. Kalau itu kan semuanya sudah mengamalkan sebenarnya. Yang menjadi peringatan itu sekarang itu kelemahannya adalah sing sunnah diramekno, sing wajib ora diramekno. Itu diantara kritiknya beliau, ya, diantara kritik. Sing sunnah diramekno, tapi sing wajib ora diramekno. Harapannya adalah minimal, ya, nek sunnah sing sunah iku rame, sing wajib ya diramekno. Syukur-syukur sing wajib diramekno, sing sunah ora patek diramekno. Wong takbir, maksudnya takbir kan ya ora kudu keliling terus gawa son gawa gede-gedene. Wong kadang bar takbir Allahu Akbar sing maca pogel terus dangdutan lho. Ya ono. Pas malu bocah ayo ziarah ning kene makam Mbah kono lah. Ziarah ning kono mesti kono lah, bareng isa mesti ning kono. Ya ono. Luwe wae sone kaudi takbiran pegel dangdutan. Kacau. Ya Allah ya kan. Basa apa jantung ya. Nggih, dadi nek takbire keliling ku sampe nggih. Tapi ya aja terusan aja dangdutan lah ya. Ya sampe. Dadi ngeramene takbir ora apa-apa. Baju anyar tek ramene ya ora apa-apa, nggih. Salate tek ramene ya ora apa-apa. Tapi zakat fitrah iku aja sampe apa? Hilang nggih. Lah saiki wis malam musim kok. Ada gerakan serentak pokoknya zakat ditakjil. Iki ya ora patek cocok kan. Ya cara fikih tak hukum sah lah, tak hukum apa? Sah nggih. Tapi ora patek ono. Jadi mestine pada malam hari raya itu ada 4 poin yang memang harus diramekan ya. Jadi siji takbir, loro salat Id, nomor 3 baju anyar, malah iki pol-polan. Biasanya tanggal 21 Ramadan wis full ya kalau tuban. Ya, terus yang terakhir zakat fitrah. Itu minangka tafsirane wala'allakum walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul
mau